Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Arlawq nymrcif khawf ni-aq tiqmir, aqduimaf ghawrtir aqjeq nga heu nan, oeqsiq bala ghawrtir 26 jeq mir-a aqyuif aqnyir deuq, 26, oeqsiq bala 2022 khof-anr, arlawq aqduimaf parya mawr dzoerlar-eu arlawq, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu aryamq, arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif-aq yawshuif shuif laer arlawq ghaenya ngaq gharduq jir ni arcuiv ghawqmyanr mir-a lawr arlawq aqduimaf naeq-aer maqya mawr-eu, yawqghaq navluf-anr noeqmawr luf ma de arlawq. Khoerbar gar khoerpu-anr โควิด heulof nar dzer heulof nar dzer laer yagaq ngae khawf ni-aq, khanqlanr lafkhoer guiqlanq shar caw luf ma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq yawqghaq navluf-anr lawr. Teumirnae yawqhar yawqha hawsav-awq laer heulof-aer aernaeq ma arlawq aqyuif aqnyir deuq heu, maeqtsanq tsanq-eu lor, aqlaf dzuif-eu lor, tiqkhaeq maqtaq lawr nar yawqghawq ghawq laer jawr-eu teu aqduimaf yawkhav khav-aer ya laejae lar nga arlawq aqyuif aqnyir deuq-aq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Ngar nymrcif yawqjeq yawq-anr maqur-eu khoer lawr arlawq. Dzeurlaf ngaejawr arlawq aqyuif aqnyir deuq-aq ngaq-euq gharduq zawrduir ma shaq-eu artiv tiqtiv tanqpuq ma arlawq khoer, ngaqma Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler-euq aryamq arlawq aqyawf nar-eu maqle baqdanae nar-eu lafkhoer ya shaqluf ghawqmyanr byanlar laf arlawq. Aerkhawf ni-aq, aqyawf aryamq saqlar-eu lof-aer dzeurlaf ngaejawr oeq nan ngae nan arlawq aqyawf Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler mae arlawq. Teumirnae khoeryamq zawrduir ma shaq-eu khoeryamq-anr dzeurlarni gharduq lawr arlawq aqjox janr nae awqcan dzeur nyani gharduq aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq arlawq ngaq-anr cawba naeqlaf arlawq heugar hawluf dur arlawq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de arlawq. Aqgeu paw coer jawr nae, aqgeu meuq-anr jawr nae cawba naeqlaf-eu maqaer, nuighaq bifnaeq laf-eu maqaer, dawq nae ghaq bifnaeq laf-eu maqaer, pyur daq mawr ghaq bifnaeq laf-eu maqaer arlawq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq pyeuf ma arlawq nar, gar yaerdawq khawqnymr-anr maqaer arlawq zawrduir ma noeqmuiq nya aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq cawba naeqlaf-eu maernmr lof-aer jawr naeqlaf-eu arlawq ngar taef byaerdzae-awr nae maqbi shaq ni lawr arlawq yawqghaq navluf khoerpaw mawrpaw jawr-eu deuq arlawq saqlaq ghawqmya ghaq irkanr larkeuv larkeuv-aer ghaq biflar-euq arlawq oejeq duqpanq-anr laer ghae ngae nan khawf ni-aq lawr arlawq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer maqngeur nar maqpar aer nya mir-a arlawq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur arlawq. Teumirnae nymrcif beu heulof-aer yawnymr nymr laer lawr ngaq-euq danzar nae guiqlanq huiq khof-eu jeq khawf pyeuf ma de arlawq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer paraer ma arlawq. Nar aqyuif aqnyir deuq nymrcif aqjeq jeq aqjox jov-aer nga laer arlawq aqyuif aqnyir deuq-aq, garkawv heu arcuiv naer nam gar maqanr-eu khoer arlawq ngar oejeq ghaq yawnymr nymr laer yurgeuf-eu jeq-anr nae ghaq bifmawf mir-a lawr arcuiv arlawq aqyuif aqnyir deuq-aq dzeurlaf ngae uqshoe aer-eu lof-aer ngaq-euq gharduq yawduir ma shaq-eu arjawr tiqjawr mawrmar aernar, arcuiv yawmyanr ma arlawq heu shaqluf-eu garkawv heukawv lafkhoer arlawq ngaqma-euq lavsav-eu garkawv lafkhoer nae shaqluf-eu lawr-iq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer ngaq-anr aqyawf dawqma sarjax nae ghaq bifnaeq laf aqyuif aqnyir deuq-aq arlawq Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq khoerdawq arlawq aqyuif aqnyir deuq ngaq-anr jan nya. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu teu ngaq-euq myaf-anr mawrlar mawrlar-aer ghaeluf-eu mirnae arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma arlawq ngaqma garkawv teu pawv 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 laer tsaqler laf arlawq Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf aqyawf aryamq nar-awq teunav nar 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 maqya shaq arlawq siqlar-euq naeq-aer hae aqyawf tawrlar ma khoer lawr teumyav myav-anr maqya jawrni Miqyaer naeq-aer aryamq yurkhof arlawq nar ngar ghaqnaq naq-eu aryamq lafkhoer taf laer lavtsaq jir naeqlaf arlawq khoergawr gar mr yaq-anr khawf maqbi tsaqler ni lawr arlawq nar yawqjeq navluf nga yawqjeq navluf aer ma pyurshuir nae Miqyaer laeqhmq taq-euq arlawq yawqjeq navluf yawduir ma lavtsaq naeqlaf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq ngaq-anr yaerbof teudeuq ghaq yawduir ma-aer zalar nya arlawq Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlar mae laer aer-eu teu lawr aqyuif aqnyir deuq ngaqma khawf Miqyaer-anr gaq ngaq paeqzaq khawf Miqyaer-anr gaq ngaq paeqzaq paeqzaq mazaq lawr ngar khawf ni Miqyaer-anr gaq-eu baqda mirnae heu lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlar-eu khoer byacaevni mawrlar laf arlawq teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr khawf ni-aq noeqmuiq-awr guiqlanq huiqma laer nuima lafkhoer nae aerkeuv-awr tsafgaq dzawrgaq jeq pyeuf ma arlawq aqyuif aqnyir deuq-or nymrcif aqduimaf aqjeq jeq aqjox jov-aer nga laer aernar lawr aqyuif aqnyir deuq-aq yaerdawq nar sardawq ghov aryamq-anr aqduimaf jawrluf ma lawr arlawq aqnymr lar anr-euq ngeur nar tif laer tiqpov toeqnaeq laf de arlawq tif laer toeqnaeq laf nuima lor lafma lor aqjeq lor laer heulof-aer toeqmaeq naeqlaf de arlawq aqyuif aqnyir deuq-or heujeq ngamaf-anr ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf nga lawr la aqyuif aqnyir deuq-or la arlawq nar yaerbof dzawle-awq laer khawf kurcawq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq heujeq ABS ประจำ laer jawr nae dzaw-eu deuq heugar ghawr tiq yaef ngae nan lawr, haeq navtaf siq ghawr tiq yaef ngae nan gar oekeuv mae arlawq. Aqsur aqjaw mawf nya lor laer ngaeqcawq mr lef de arlawq. ABS tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu deuq arlawq nar, ghawr tiq yaef ghawr tiq ghoeq nae danqbae-awr aqkaq sanqbof dzaw-eu jeq javle arlawq nar, gawr nae nar dzaw tsaf lef-awr pandav lef-eu ma arlawq. ABS nar ABS 36 bala tiqsiq tiqpov dzaw le-eu deuq khawf nae-aq, aqyawf bae gawr ประชาสัมพันธ์ janr taq-euq lof-aer ghawr tiq nyiq tser oeq ngaq siq bala-anr danqbae ma laer heulof-aer taq ma arlawq. Heulof-aer taq maqdaeq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf nae aqjox yapov yapar lar nar tiqpov par tsaf gaq par tsaf dzawr taef-a arlawq. Teumirnae kurcawq ma lawr arlawq, yaerbof dawrle-awq laer nar, khoernav maqkhoer ngamaf รายการ aqjeq jeq jav nga laer lawr, aqyuif aqnyir deuq รายการ heu jav gar naeq lawr arlawq. Cantae naeqlaf de arlawq, cantae naeqluf-eu deuq khawf nae-aq, yawqghaq navluf gharduq khawf guiqlanq huiqma arlawq, aqyuif aqnyir deuq heujeq yawqmir navluf jav mir-a lawr รายการ arlawq, วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ laer lawr, เสาร์ อาทิตย์ laer arlawq. Heujeq วันศุกร์ วันเสาร์ nmr nmr maqjav ya arlawq, heujeq กิจกรรม heugar jav mirnae, aerkhawf jawrnan ngae mir khawf jav mir-a lawr arlawq. Nanrghanr paw khawf jav lawr jav laer mir-a lawr arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf cantae naeqlaf-eu gar guiqlanq huiqma arlawq. Nar shar tsaf naeqlaf gar khawf noeqtmq ma, aqyuif aqnyir deuq nar ghaq bifkhof lef gar khawf noeqtmq duidui ma de arlawq. Aqjeq aqjox nya heu aqnyir saqlaq ma-awr heulof ghae nya ler heu aqlof ghae nya ler lawr arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nar nymrcif aqyuif aqnyir deuq maeqlar ghaq nar saqlaq ma burnuq laer kur nga arlawq. Aqyawf gar ngamaf nae jawr nae Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Yawshuif arsiq aqyawf heujeq or nuima tsirtaq tanq laer nya ler saqlaq ma burdawq laer aqjox janr paq nga laer aer laf. Aerkhawf nae aqyawf nae laeqhmq laf-eu hawqkawr dzawr duima-aer muiq-eu hawqkawr pyeuflar aqyuif aqnyir deuq arlawq. Uqdzan-aq daefzir lafkhoer-euq guiqlanq yawdzanr jaer aqyuif aqnyir deuq พระพรในชีวิต laer aertaq nga arlawq. Yawf daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jov jov bif-eu garkawv teu-anr nae yawf ghaq biflar mae arlawq. Nar nymrcif dawqcar arlawq, dawqcar nar arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Miqyaer-euq tsawrmyanr arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer dawqcar pyeuf-awr, sarkir kamq-eu jir ni อาจารย์จินตนา arlawq ตั้งชวลิต heujeq อาจารย์สัมพันธ์ ตั้งชวลิต-eu nymrdanq arlawq. Aqyawf aqyuif pyaeq nar อาจารย์สัมพันธ์ nar สหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย-eu เลขานุการ pyeuf nga arlawq. Heugar aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqyawf-anr aqjox lavsav taqnaeq laf-eu aqjox jov janr naeq laf-eu hangeur jeq arlawq. Yawf sarkir kamq lar mae arlawq. อาจารย์จินตนา อาจารย์จินตนา arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif lar anr-euq ngeur nar arlawq, heulof ngaeqngaeq jawr heu beu aqyuif aqnyir deuq lar anr gar bae dawq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Heu-aq heujeq heujeq-aer nya ler heujeq heulof-aer nya ler laer khawf nae ngaeq anr naeq laf de lawr. Myaqmyan lof-aer lawr guiqlanq aqjeq bi shar caw mawf nya heu laer aqjox jov ghaeluf le laer lawr bisiq bigaq naeq laf lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiqghaq tiqgar jawr nga laer nymr beu dawqpae pae lar maqlawr arlawq. Haeq มือถือ jav aqjeq jav laer ghae aqduimaf zmq nya lar maqlawr arlawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq ghaq bif kar-eu arlawq. Haeq heugar nae nar aqyuif aqnyir deuq aryamq maqbi smrmir-eu gharduq aqduimaf dawqcar narhaq lar kar-eu arlawq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer aer-eu dawqcar heu bymr narhaq lar ma arlawq. Mqmir-eu maeqhu aqdan bae ngae nae, nawq dawq pyeuf-awr Miqyaer nae jawr-eu mae. Mqmir-eu lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pi-awr oe-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Mqtav-eu lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-anr oe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiqdzae-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni Aqnani muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq mar circaev nya. Aqnani muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Aqnani muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhav-eu ghaq nawr mae, ghaqler-eu ghaq nawr mae, li-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr-eu jeq-aq nawr-eu mae, khanqsaer khawf nawr-eu mae, baoq huiq-awr zawr muiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq mar cirtaef nya. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax-anr ghaqler-awr nae, lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq mar cirtaef nya. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Aqnani huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. ตั้งชวลิตนะคะ ก็ตอนนี้อาชีพพยาบาลเกษียณแล้วค่ะ อายุก็ 65 แต่อยากจะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิต ตลอดเวลาในการที่ใช้ชีวิตเป็นพยาบาล 37 ปีนะคะ ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ ตัวเองจะเป็นคนที่รักษาสุขภาพ และเราก็เชื่อว่าพระเจ้ามีแผนงาน ทุกอย่างทุกวันในชีวิต ก็ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังทุ่มเท ก็จะต้องแบ่งเวลาระหว่างรับใช้พระเจ้า แล้วก็ทำงานโรงพยาบาล ดูแลครอบครัว แต่ในที่สุดสิ่งที่คิดไม่ถึงว่ามันเกิดขึ้นกับชีวิตตอนใกล้เกษียณนะคะ ก็ตอนนั้นอายุ 59 มันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในช่วงของ ทั้งๆ ที่เช็คสุขภาพทุกปีนะคะ แต่คุณหมอบอกว่า โอ้ คงไม่ไหวแล้วล่ะ ต้องรีบด่วน เนื่องจากว่ามันมีสิ่งแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในคนที่วัยอายุ 59 ก็ได้ทำการตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ ทุกอย่าง ปรากฏว่ามีเนื้องอกในโพรงมดลูก ผลชิ้นเนื้อออกมาว่าเป็นมะเร็งระยะที่ 3 ลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง ต้องทำผ่าตัดด่วน แล้วก็ต้องให้มีการรักษาเร่งด่วน โอ้ ขอบคุณพระเจ้า จิตตกมาก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เนื่องจากว่าเป็นพยาบาล แล้วก็รู้ว่าความกลัว ความกังวล มันเกิดขึ้นตอนนั้นรุมเร้ามากเลย ทั้งครอบครัวก็อธิษฐานร้องไห้กันว่า โอ้ ทำไมเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา ในที่สุดเราก็รู้ว่าเรามีพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าจะดูแลทุกอย่างอยู่ในครอบครัวของเรา พระเจ้าดูแลมาตลอด ก็ตัดสินใจเลยบอกเลยค่ะ ก็ทำผ่าตัดทุกอย่างหมด โพรงมดลูกก็ตัดมดลูก ตัดรังไข่ เลาะต่อมน้ำเหลือง ใช้เวลา 2 อาทิตย์ ก็ฟื้นตัว สุขภาพแข็งแรง ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ หมอบอกว่าแข็งแรงดี พร้อมจะให้เคมีเลยไหม ก็รีบเลยนะคะ ก็พอรู้คำว่าเคมี มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับพยาบาล เพราะว่ารู้ว่ามันทำลายทั้งเซลล์ดีและก็เซลล์ร้ายของเรา แต่เมื่อเรามาถึงตรงนี้ เราคิดว่าเราต้องสู้ พระเจ้าจะต้องอยู่ด้วยกับเราแน่นอน ในที่สุดก็ตัดสินใจ หมอบอกว่าต้องใช้ 6 คอร์สนะคะ แล้วก็คอร์สหนึ่งประมาณเกือบแสน ทุก 3 สัปดาห์ต้องให้เคมีบำบัด ก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่ให้เคมีนี้ หนึ่ง ต้องผมร่วง คลื่นไส้อาเจียน ผอม กินไม่ได้ ท้องเสีย โอ้ อาการข้างเคียงมันคงจะเยอะเนาะ ก็คิดกังวล แต่ในที่สุดก็ยอมจำนนบอกพระเจ้า ลูกขอถวายชีวิตกับพระเจ้า มาถึงขั้นนี้แล้ว เป็นอะไรก็เป็น ในที่สุดก็บอกว่าเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ก็ตัดสินใจไปใช้ประกันสังคมที่โรงพยาบาลจุฬา แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เมตตามาก ติดต่อให้หมอที่ดีที่สุดคืออาจารย์หมอวิโรจน์ แล้วก็อาจารย์จะดูแลอย่างดี ซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาของเคมีบำบัดโรงพยาบาลจุฬา ก็โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เอื้อทุกอย่าง ก็ไปที่โน่น ตัดสินใจว่าจะไปให้แล้ว แต่คำตอบมาจากพระเจ้า ก็มีญาติโทรมาบอกว่าให้รักษาที่เซนต์หลุยส์ งบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ เขายินดีรับผิดชอบให้ทั้งหมด เขาบอกว่าเขามีงบอยู่ 3 ล้าน เราบอก โอ้ ไม่เอาหรอก เกรงใจเขา แต่พระเจ้าน่ารัก พระเจ้าแสนดีจริงๆ ก็ตัดสินใจรักษาที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์จนครบ 6 คอร์สนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สุขภาพแข็งแรง มีแต่คลื่นไส้นิดหน่อย กินข้าวได้ ผมร่วงนิดหน่อย ทั่วไปก็แข็งแรง ทุกคนบอก โอ้ย นี่พี่เป็นมะเร็งเหรอ เป็นมะเร็ง ก็โอเค ขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้นก็ไปต่อฉายแสง 25 ครั้ง ไปทุกวันเลยนะคะ เดินไปโรงพยาบาลจุฬาไปฉายแสง ก็เหมือนคนปกติ ขอบคุณพระเจ้า ตลอด 7 เดือน สุขภาพแข็งแรง ครบ 1 ปี ก็ตรวจสุขภาพ หมอบอกว่าเนื้อทุกอย่าง ผลเลือด ค่ามะเร็งปกติหมดเลย คุณไปทำอะไรมา ก็พระเจ้าแสนดีจริงๆ ครอบครัวเราสรรเสริญพระเจ้า ทุกคนก็รู้ว่าเป็นพระคุณพระเจ้าล้วนๆ ที่ทำให้มีคุณค่า ตัวเองก็ทบทวนมาตลอดว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นเรานะ เพื่อนๆ ก็บอกว่า เธอเป็นคนที่รักษาสุขภาพนะ ทำไมมาเป็นมะเร็งได้ แต่รู้แน่นอนเลยว่าพระเจ้าให้ใช้ชีวิตในช่วง 7 เดือนนั้นเรียนรู้ มีประสบการณ์ ก็เพื่อจะรับใช้พระเจ้า ก็เลยรู้ว่าพันธกิจใหม่เกิดขึ้นแน่นอน ก็คือเยี่ยมเยียนผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือ ผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยที่อย่างอื่นที่เราสามารถช่วยได้ เราต้องให้ความช่วยเหลือเขา ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในชีวิตก็มีความสุข ที่ผ่านมาเราก็กับสามีก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน พอรู้ว่าเขาเป็น เราก็จะรู้ว่าเขาต้องเกิดความกังวล ความกลัว เพราะเขาไม่มีพระเจ้า แต่สิ่งที่เรายังยึดอยู่เสมอว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงชูกำลังของเรา ทุกครั้งเราก็จะมีรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเรา เริ่มต้นตั้งแต่แรกจนถึงจบ ก็รู้เลยว่าทุกคนก็จะคิดถึง 191 เมื่อเดือดร้อน แต่เฮียงจะคิดถึง 461 ก็คือในสดุดีบอกว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย เป็นกำลัง และเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าในทุกวันทุกเวลาของชีวิตตอนนี้อะค่ะ พระเจ้าอยู่กับเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าอะค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นมะเร็ง ขอบคุณพระเจ้า อาเมน อาจารย์สัมพันธ์ล่ะครับ มีอะไรเสริมไหมครับ อาจารย์ คือความรับผิดชอบก็ยิ่งใหญ่ เกิดแบบนี้เนี่ย มีอะไรแล่นอยู่ในหัว ในความคิดอะไร แล้วผ่านมาได้ยังไงครับเนี่ย ก็คิดว่า คิดถึงปัญญาจารย์เนาะ บทที่ 7 ข้อ 14 บอกว่า เมื่อเราได้ดีก็ให้เราชื่นชม แต่เมื่อเราทุกข์ยาก ใช่ไหมครับ ให้เราใคร่ครวญ แล้วไม่บอกคำตอบด้วย ก็หมายความว่าเวลาเราทุกข์ยาก ชีวิตมันก็มีสุขกับทุกข์ แต่เมื่อทุกข์เนี่ย ตรงพระคัมภีร์ปัญญาจารย์ถึงบอกให้เราใคร่ครวญ ว่า ถ้าเรารู้จักพระเจ้า เราก็รู้ว่าแน่นอนเราต้องใคร่ครวญถามพระองค์ แล้วก็เราก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ แต่ว่าผมเองก็พบแล้วว่า ทุกครั้งไปเยี่ยมคนป่วย คนที่เพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็ง ก็ช็อกทั้งนั้น แล้วก็กลัว ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียน เขาก็จะไปหนุนใจว่า ไม่น่ากลัว ผ่านหุบเขาเงามัจจุราชอย่างไร ผมก็ไปหนุนใจในแง่ของพระคัมภีร์ ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านะครับ การใคร่ครวญก็คิดถึง โลกนี้ยังมีพระเจ้าที่แสนดีตลอดเวลานะ พระเจ้าที่รักคุณ เพราะฉะนั้นก็ต้องเมื่อเปิดใจรู้จักพระเจ้า คุณพระองค์ก็จะเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา ก็เป็นอย่างนี้ฮะ ชีวิตมันไม่ใช่ว่าคริสเตียน เป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้าแล้วจะเดินแบบบนดอกกุหลาบ โอ้โห โรแมนติก ไม่ใช่ครับ มันก็มี พระเจ้าก็อนุญาตให้เราเดินผ่านหุบเขาด้วย แต่ว่ามีพระเจ้าอยู่ด้วย ก็เพื่อบอกเราว่ามนุษย์เรามีความจำกัด เพราะฉะนั้นสุขทุกข์นะครับ เราไม่เพียงแต่รู้เหตุของสุขทุกข์หรือสุข แต่เรารู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังที่ให้เรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ สุขเราก็ชื่นชมยินดี ทุกข์เราก็ใคร่ครวญนะครับ ก็ชีวิตก็มีทั้งเปรี้ยวหวาน ครับ ขอบคุณครับ Aqyuif aqnyir deuq-eu jeq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr, zawrmuiq sarkir pyeuf mir-a lawr. Aerkhawf ni-aq, heujeq nymrcif lawr. Ghaqnaq naq naq-aer lar ngaq ngaq ngaq-aer lof tiqjeq gha nya lawr, aqyuif aqnyir deuq dawq ter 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 lawr lawr. Aqjeq mirnae nga nar gar ngamaf nae laqhmq taq-euq kawv heu arjeq lanr nya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae haeq nymr lo haqgar tiqkhaeq naq tawq nae lawr ngamaf kawv tiqkhaeq bafpar la aqyuif aqnyir deuq de. Arlawq kawv bafpar ghaq nar saqlaq maqbur nmr aqduimaf-anr ghaq biflar taef-a arlawq. Teumirnae tiqkhaer larkhaeq aryamq shar ma arlawq, kawv bafpar-eu gharduq aqyuif aqnyir deuq arlawq.